Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allah bika asbahna bika amsayna bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain la ilaha illa ant. Allahumma ighfir lana dzambana kullah dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Di pagi yang mulia ini, pagi Jumat ya, 31 Desember 2021, besok sudah 1 Januari. Sepatutnya bila ada peralihan masa, pertukaran zaman, patutnya kita tuh berfikir ya, manusia harus berfikir macam mana dia nak buat pada tahun 2022. InsyaAllah. Macam mana dia nak buat pada tahun 2022 ya. Kita ketengahkan di sini beberapa perkara. Pertama gagasan seorang pendakwah yang datang ke Brunei Januari 2020 yang membawa tajuk ceramah audit diri. Jadi patutlah kita di peralihan tahun ini audit diri ataupun muhasabah diri. Kebetulan mungkin tajuk khutbah Jumat hari ini juga tentang muhasabah. Muhasabah itu apa maksudnya? Kalau boleh ambil kertas, ambil pen, tulis apa kelemahan saya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 10 contohnya. Kalau ingin muhasabah, senaraikan kelemahan diri pada tahun 2021 dan apa solusinya untuk tahun 2022. Itu kata ulama, memang dikemukakan oleh ulama dari dulu lagi ya, dari dulu. Orang mukmin yang ingin berubah patutnya ada catatan katanya. Orang mukmin ingin berubah patutnya ada catatan. Kita target kita jannah, surga. Nak ke jannah ndak ada perancangan, macam mana nak dapat jannah? Jannah itu suatu matlamat yang hebat, yang agung. Mesti dirancang, mesti di-plan. Jadi kata ulama apa? Buat catatan file persendirian, personal file. Paling kurang dibuat di sana 10 catatan. Yang tak baik ini yang mesti saya jauhi di bulan Januari 2022 ini. Yang baik saya mesti target. Contohnya salat berjamaah saja. Salat berjamaah selama ini saya sering absen. Itu nanti akan ditanya tuh. Orang yang tidak ada di rumah Allah waktu salat dia akan ditanya nanti. Itu yang dibaca imam dalam rakaat pertama tadi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jadi bahan muhasabah diri hari ini kemarin pun sudah dibincang subuh ya. Gagasan seorang pendakwah dari negara jiran yang berdakwah tahun 2020 Januari di Masjid Umar Ali Saifuddin. Kuliah subuh hari Jumaat. Subhanallah. Apa katanya?
nak selamat hidup, kita kena faham apa itu maksud Ar-Rabb. Karena kita akan ditanya dalam kubur nanti, Marabbuka. Nak selamat hidup, kita kena faham apa itu makna Ar-Rabb. Ar-Rabb itu bahasa Al-Quran. Kalau kita tengok sumber-sumber yang diakui ya, sumber-sumber yang muktamad dalam tafsir, Arab itu maknanya banyak. Antara lain di sini kita sebut yang dibuat penekanan oleh pendakwah berkenaan, pentadbir, mudabbir bahasa Arabnya. Nah, tengok kata-kata tentang pentadbiran dalam Quran. Bahwa Allah itu pentadbir. Boleh dilihat contohnya surah An-Nazi'at juz 30. Wan-nazi'ati gharqa wan-nasyitati nashta was-sabihati sabaha. Di sana apa? Fal mudabbirati amra, ayat 5, halaman 583. Fal mudabbirati amra, halaman 583. Allah mentadbir semua urusan. Urusan siang dan malam, pergantian malam dan siang, peredaran matahari, gerakan bumi dan segala isinya. Kita ini, nafas kita, hidup kita, jantung, buah pinggang, organ-organ semuanya, peredaran darah, semua Allah yang atur. Iman, ini dikasihnya iman, ini dikasihnya iman, ini dikasihnya iman, ini dikasihnya sedikit, ini hebat imannya, ilmu, semuanya dari Allah. Nah, fal mudabbirati amra. Lihat surah Sajadah yang selalu dibaca pagi Jumat ya. Di sana juga ada ayat tentang pentadbiran. Apa katanya di sana? Yudabbirul amra minas sama'il ardh. Ayat 5 juga sama. Tadi ayat 5, ini ayat 5. Tadi fal mudabbirati amra. Ini ayat 5, yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Allah itu mudabbir. Di antara makna Arab, Allah itu pentadbir. Mentadbir alam ini, mentadbir dunia, mentadbir akhirat. Jannah itu Allah punya, an-nar itu ketentuan Allah. Macam mana nak masuk jannah, sudah ada caranya dalam Al-Quran. Macam mana nak lancar jalan ke jannah, nanti di akhirat orang itu ada yang jalan ke jannah itu susah nak ke jannah. Dalam hadis dikatakan, yang lancar jalan ke jannah orang yang rajin mendengar majelis ilmu, orang yang rajin duduk di majelis ilmu atau menyampaikan ilmu. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahhalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Siapa yang rajin mengikuti majelis ilmu, rajin belajar, nanti jalan sana lancar, nanti jalan ke surga. Jadi orang yang tidak mau duduk di majelis ilmu nanti susah di sana. Kamu di mana waktu ceramah katanya? Waktu tazkirah kamu di mana? Ndak ku tahu katanya. Ndak ku tahu. Macam mana? Subhanallah. Nah, baik. Di antara makna Arab yang dibuat penekanan oleh pendakwah ini, mudah-mudahan Allah merahmatinya ya. Makna Arab pentadbir. Allah Islam ini pentadbiran Allah. Al-Quran ini pentadbiran Allah. Masjid ini pentadbiran Allah. Kita dipanggil 5 kali sehari semalam ke rumahnya. Dengar tak?
Sahut tak? Penuhi tak? Itu akan ditanya nanti. Akan ditanya. Itu maka Rasulullah SAW sering sudah disebut ya, pernah saja selesai sembahyang subuh, baginda bangkit, tanya sahabatnya, asyahidun fulan? Fulan bin fulan ada tak sembahyang subuh tadi? Tak ada, kata sahabat. Tanya lagi, asyahidun fulan? Fulan bin fulan ada tak, kata Rasulullah? Tanya lagi. Tak ada, kata sahabat. Rasulullah dah jangka dah orang ini tak akan datang. Cuma kan ditanya. Kalau orang yang datangnya kedatangannya full, tidak ditanya. Insan yang bermasalah dipantau oleh Rasulullah SAW. Si fulan ada, kata sahabat tak ada. Si fulan ada, kata sahabat tak ada. Sesudah itu apa kata Rasulullah? Solat yang paling berat dilakukan oleh orang munafik adalah solat subuh berjamaah dan solat isya. Baca hadis, baca kitab. Berarti apa? Insan yang bermasalah itu insan yang terjangkit wabak lebih kejam daripada COVID-19. Apa namanya wabaknya? Nun fa alif qaf. Apa nama wabaknya? Nun fa alif qaf. Siapa yang sebut? Rasulullah SAW. Apa itu nun fa alif qaf? Nifaq. Nifaq. Tak tahu nifaq? Tak tahu. Wah. Buka Quran, sebelah alif lam mim sudah ada wabak nifaq. Tengok ya, buka Quran alif lam mim Al-Baqarah, muka surat 2, muka surat 1 Al-Fatihah, muka surat 2 alif lam mim, muka surat 3 dah ada di sana. Cerita orang yang terjangkit wabak nifaq, ayat 8, 9, 10, 11 sampai nanti 20. Nak tahu wabak nifaq tu macam mana, gejala-gejalanya, simptomnya macam mana? Ayat 8 sampai 20. Kemudian ada lagi surah khas untuk dia. Ada surah khas lagi untuk dia. Khas membawa nama munafiqun. Tengok juz berapa? Juz 28. Halaman 554. Surah Al-Munafiqun. Kemudian ulama membagi nifak ni kepada dua. Ulama membagi nifak kepada dua. Itulah kena belajar ya. Ulama membagi nifak kepada dua, nifak i'tiqadi, nifak amali. Di kedai banyak jual buku tu. Kalau pergi kedai, kalau ada buku tentang munafik, nifak, baca, carilah. Nak senang, nanti pergi tanya Google 50 tanda munafik, buka, dia akan tunjuk. Tanya Syekh Google 50 tanda munafik, dia akan tunjuk, oh 50. Antara lain, malas salat berjemaah. Antara lain, malas berzikir. Antara lain, kedekut, karet, cakap bohong, janji tak betul, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, dia juga. La ilaha illallah. Patutnya mukmin senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Orang munafik susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. La ilaha illallah. Tengok, tanya Syekh Google ya, 50 tanda munafik. Wah, bukunya pun ada. Pergi ke dia ada. Terbitan Darul Risalah Kuala Lumpur. 50 tanda munafik. Dulu sudah lulus pusat dakwah. Ada lagi tajuk buku Virus Nifaq.
Penerbit Pustaka Darul Nu'man Kuala Lumpur. Belum lagi ada Covid, sudah ada buku tuh. Virus munafik, virus nifak. La ilaha illallah. Allah mentadbir alam ini, dikasihnya masjid supaya kita datang ke masjid supaya terselamat dari wabak nifak. La ilaha illallah. Itu maka dikatakan oleh ustazah ini, nomor satu yang perlu kita ambil berat tentang makna Arab, Allah itu mudabbir, pentadbir. Pencipta, ya Allah menciptakan alam ini, menciptakan manusia. Kemudian ditadbir lagi supaya orang itu pergi ke jannah, jangan pergi ke an-nar. Disebut sifat-sifat mukmin yang selamat dalam Quran. Tengok surah At-Taubah. Tengok surah At-Taubah yang berkenaan dengan masjid. Patutnya ayat ini lekat di hati orang beriman, karena yang disanjung di sini orang mukmin yang pencinta masjid. Subhanallah. Halaman 189 ayat 18. Patutnya kita baca ya. Kita baca pelan-pelan. Innama ya'muru. Kita baca saja pelan-pelan, mudah-mudahan masuk di hati sikit-sikit. Pegang Quran, tengok terjemahnya, tengok tafsirnya. Bincang sehingga menjadi prinsip dalam hidup. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Berjumpa ayat seperti ini, support dengan doa, berdoalah. Jangan diam saja. Cara Rasulullah baca Quran, cara sahabat baca Quran, bila berjumpa ayat yang bisa macam ini, ya Allah saya ingin seperti itu ya Allah. Apa doanya? Allahumma ja'alna minal muhtadin. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Allahumma ja'alni wa ahli. Jadikanlah aku dan keluargaku juga ya Allah minal muhtadin. Ayat ini ada dalam teks doa selepas Jumat. Ayat ini adalah teks doa selepas Jumat, diserapkan dalam doa itu bahwa semoga kita tergolong muhtadin. Apa makna ayat ini? Innama ya'muru masajidallah. Yang rajin datang ke masjid. Makna yang senang. Kadang-kadang terjemahan yang ada itu susah mau difaham. Terjemahan yang mudah difaham, yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman. Itulah. Itu makna innama itu, kalau orang mengaji Arab ya innama itu itulah. Itulah dia. Yang rajin datang ke masjid, mengimarahkan masjid itu untuk apa? Salat fardu berjamaah. Untuk apa? Ibadat sunat, berzikir. Untuk apa? Majelis ilmu. Orang yang datang mendengar tazkirah sesudah subuh, lepas sembahyang subuh, dapat satu bonus haji yang sempurna dalam hadis. Orang yang datang di pagi hari mendengar majelis ilmu di rumah Allah dengan ilmu ya, dengan niat satu haji, taman hijjatuh katanya, dapat haji yang sempurna. Jadi satu pagi haji. Kalau ada lagi nanti, mana tahu ya ada tazkirah duha di mana masjid kah?
dapat satu haji lagi. Kalau tak ada tazkirah di masjid, hilang satu haji. Kita alhamdulillah ya, tadi kemarin juga disebut di Masjid Salihin sejak 2017 ada tazkirah pagi-pagi. Sejak 2007, tanya di sini ada jawatan kuasa. Sejak 2017. Time Covid ada juga disampaikan tazkirah online setiap pagi. Time Covid 2 kali tazkirah satu pagi. Tengoklah di YouTube ada tuh. Tidak berhenti. Walaupun masjid tutup, tazkirah online jalan. Bagi orang mencari ilmu, dia boleh cari. Baik, kita lihat ayat lagi nih ya. Ayat tadi ayat 18 surah At-Taubah. Innama bagi orang yang mengaji Arab, itulah orang yang datang ke masjid mengimarah ke rumah Allah, itulah yang beriman. Itu maksud innama itu. Subhanallah. Patutlah ayat ini diserapkan dalam doa selepas Jumat ya. Innama ya'muru masajidallah, yang rajin mengimarah ke rumah Allah itulah yang beriman. Untuk apa? Untuk sholat berjamaah. Di sini tidak payah disebut karena sudah jelas. Orang datang ke rumah Allah itu nomor satu untuk sholat berjamaah. Itulah yang beriman kepada Allah, itulah yang beriman kepada hari kemudian. Karena jelas yang confirm selamat nanti di sana orang yang hatinya terpaut di rumah Allah. Inilah pentadbiran Allah supaya kita selamat nanti di akhirat. Dekatkanlah hati ke rumah Allah. Penuhilah panggilan azan, sahutlah panggilan azan, dengarlah azan. Orang yang mendengar azan, kemudian dia berdoa sesudah azan, confirm dapat syafaat Nabi nanti. Dalam hadis sahih dikatakan, siapa yang berdoa sesudah azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'imah, ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa ba'athu maqama mahmudal ladzi wa'attah, kata Rasulullah, halat lahu syafaati, layak dia mendapat syafaat Nabi. Berdoa sesudah azan melayakkan atau dapat syafaat Nabi. Belum lagi solat ya. Berjalan ke masjid hanyut dosanya. Berjalan ke rumah Allah hanyut dosanya, Balik masjid hanyut dosanya. Duduk di masjid dia didoakan malaikat. Ya Allah ampun dosa orang ini, ya Allah terima taubatnya, ya Allah limpahkan mereka rahmat dan kurniamu ya Allah. Duduk di masjid dengan ilmu ya. Kalau duduk dia tak tahu macam mana. Itu kita kena belajar adab ke masjid. Fiqhul masjid. Ilmu tentang masjid kita kena. Berniat di malam hari nak pergi sembahyang subuh, besok Jumaat saya nak sembahyang subuh di Masjid Salihin insya-Allah. Datang dia dapat nilai seperti solat satu malam tak tidur. Hadis sahih. Orang yang berniat di malam hari untuk solat berjamaah di rumah Allah, mana masjid lah ya. Lalu dia pergi, tidurnya ibadat. La ilaha illallah. Tidurnya ibadat. Langkahnya menghanyutkan dosa. Dan dia layak mendapat doa malaikat. Ya Allah ampun dosa orang ini. Ya Allah beri dia rahmat. Ya Allah limpahkan dia at-taubah. Ar-rahmah wa taubah wal maghfirah. Ampun dosanya, beri dia limpah rahmat dan terima taubatnya. 3 in 1. Doa malaikat. Bagi orang yang berada di rumah Allah, sepanjang dia berada di rumah Allah, malaikat mendoakan. Kalau ada majelis ilmu tazkirah macam ini, ada lagi petugas khas, malaikat petugas khas datang, pasukan khas, mencatat siapa yang duduk, siapa yang mendengar, dicatat fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan. Ada yang dari perkhidmatan awam, ada yang dari polis ya,
Oh, polis pun datang katanya. Ditulis oleh malaikat, nanti nama itu diserahkan kepada Allah. Dalam hadis sahih, nama itu senarai nama diserahkan kepada Allah. Itu panjang ceritanya. Di akhir penyerahan dokumen tadi, apa kata Allah? Kamulah yang meliput aktiviti di masjid itu, kamulah sebagai saksiku, kata Allah, dosa mereka sudah ampun. Ushidukum anni qad ghafartu lahum. Itulah pentadbiran Allah. Itu maka dikatakan oleh ustazah itu pentadbiran Allah. Ar-Rabb maknanya mudabbir, pentadbir, juru tadbir. Dikasih orang tuh bonus, dikasih doa malaikat, dikasih keampunan. Belum lagi yang semua orang tahu, kalau dia sholat berjamaah dia dapat nilai 25 kali lipat, 27 kali lipat, ada yang sampai 500. Tapi orang awam yang tahunya mungkin 25 kali ganda, 27, ada yang sampai 500. Kemudian bila orang itu datang ke masjid, kalau yang sholat itu ada 20 orang, 30 orang, Allah akan menilai setiap orang ikut orang yang terbaik sholatnya. Kalau orang itu sholat di rumah, dia nilainya nilai sholat sendiri. Kalau dia sholat berjamaah, dia akan dinilai ikut jemaah sama dia imam atau makmum. Yang terbaik di antara yang hadir, Allah akan kasih untuk semua orang prestasi yang terbaik. Itulah pentadbiran Allah. Itulah pentadbiran Allah. Allah mentadbir kita ini, mentadbir orang beriman supaya mencintai masjid. Innama ya'muru masajidallah man aman. Yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman. Itulah yang beriman kepada Allah. Itu yang beriman kepada hari kemudian. Dia selalu ingat hari kiamat. Nampak masjid teringat hari kiamat. Ya Allah, rumahmu ya Allah, aku akan datang ke rumahmu ya Allah supaya aku selamat nanti. Nampak masjid, ya Allah, rumahmu ya Allah, orang yang datang ke rumahmu nanti akan selamat dari kemudian ya Allah. Dulu ada seorang profesor di Unisa buat buku persaingan masjid dengan pusat beli belah. Oh, panjang ceritanya ini. Tanya Unisa nanti. Katanya pusat beli belah itu dia bercakap dengan masjid. Masjid, kau lihat kau itu hebat sangatlah. Pusat beli belah tamu. Tadi ya keluar dari rumah. Kebetulan Amba tinggal di Jalan Kianggeh, Pak. Kereta beratur nak masuk Kianggeh tu. La ilaha illallah. Cobalah pergi pagi-pagi ke sana. Sebelum azan subuh, kereta yang beratur masuk tamu Kianggeh susah nak lewat di sana, lampu merah tu. Dari semua penjuru kereta beratur nak masuk tamu. Nak masuk masjid, macam mana? Kata profesor tu, katanya pusat beli belah dan tamu mencabar masjid. Masjid, kau ingat aku tu hebat sangatlah. Tengok orang yang beratur arah aku, kata tamu. Masjid Umar Ali dekat dari situ, dah ada beratur nak masuk masjid. Ada seorang profesor menyusun buku di Unisa. Dialog antara pusat beli belah, tamu dan rumah Allah. Subhanallah. Innama ya'muru masajidallah, yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman kepada Allah, itu yang beriman kepada hari kemudian. Kalau ingat hari kemudian dia akan ke masjid. Tidak mungkin tidur. Tidak mungkin tidak menyahut azan. Nanti orang itu akan ditanya, time azan kamu di mana? Di rumah. Di rumah. Tidak dengar hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Tidak dengar as-salatu khairum minan naum. Wa aqamas salah, nomor 3, menegakkan salat.
menegakkan salat itu di masjid. Rasulullah tak pernah sembahyang fardu di rumah. Sahabat tak pernah sembahyang fardu di rumah. Sembahyang fardu di rumah Allah. Ini ayatnya. Kemudian wa ataz zakah. Orang itu akan membayar zakat. Walam yakhsha illallah. Orang itu takut kepada Allah. Takut kalau dia absen. Orang dulu kalau ada membernya absen, lepas sholat dia akan datang ke rumahnya. Saya lihat kita tidak ada tadi. Kita ada apa kan? Kita sakit kah? Kita perlu obat? Perlu saya bantu? Zaman dulu macam itu. Ada seorang belia namanya Abdullah bin Umar, anak kepada Umar bin Khattab. Belia yang melihat keadaan bapaknya Umar bin Khattab, melihat keadaan Rasulullah, melihat keadaan sahabat, dilihat keadaan Rasulullah SAW. Namanya siapa? Abdullah bin Umar. Katanya orang tu kalau sembahyang Isya dia tak ada, subuh dia tak ada, jatuh statusnya tu katanya. Zaman kami, kata Abdullah bin Umar, kalau orang tu Isya dia tak ada, subuh dia tak ada, dah jatuh statusnya. Perlu dirawat tu katanya. Karena terjangkit apa tadi? Wabak nun fa alif qaf. Subhanallah. Subhanallah. Jadi pentadbiran ini saja kita bahas ya, bahwa Allah tu mentadbir alam ini, dibuatnya masjid, dikasihnya Al-Quran, dikasihnya ilmu, dikasihnya ulama. Ulama itu penyambung lidah Nabi. Kita tidak jumpa dengan Nabi, ada ulama yang baca Quran, ada ulama yang baca hadis, dia sampaikan arah kita. Tidak dengar, berarti tidak ikut pentadbiran Allah lah. Berarti dia jangan-jangan melawan dia. Kalau dia tidak melawan tak apa. Begitulah dia, kata Ustaz tadi, di antara makna Arab itu mudabbir, pentadbir. Tapi kalau kita lihat sumber-sumber lain, banyak lagi makna perkataan Arab: pentarbiyah, pembaik pulih, muslih, pemilik. Allah itu pemilik. Arab itu maknanya pemilik. Kita ini milik Allah. Keluarga itu milik Allah. Harta kita tuh milik Allah sebenarnya, cuma diamanahkan sama kita. Kereta itu diamanahkan sama tuannya, bawalah ke masjid. Tangan ini amanah Allah, ujung jari amanah. Kenapa tangan susah nak pegang Quran? Kenapa benda lain boleh dipegang berjam-jam? Itu akan ditanya nanti. Mata, kesehatan, raja juga, penjaga juga, ketua juga, penyempurna juga, penutup aib juga. Allah tuh suka menutup aib hambanya yang bermasalah. Kita banyak kelemahan. Kalau kita mengadu kepada Allah, Allah itu Jabir. Jabir itu penutup aib. Di antara makna Arab, bila kita baca Rabbi firli warhamni wajburni. Wajburni itu, tutuplah kelemahan diriku ya Allah. Karena belajarlah ya, Rabbi firli, ya Allah ampun dosaku, warhamni, rahmati aku. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. 8. Satu di antaranya wajburni, tutuplah kelemahanku ya Allah. Aku ini sakit ya Allah, ubatilah aku, rawatlah aku ya Allah. Mana obatnya? Al-Quran. Quran ini obat. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Tengok di sini surah Al-Isra. Tengok surah Al-Isra juz 15 dan surah lain juga banyak ya. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Kami turunkan Quran ini untuk syifa.
wa rahmatun lil mu'minin. Halaman 290, surah Al-Isra 290 ayat 82. Surah Al-Isra halaman 290 ayat 82, wa nunazzilu minal Qur'an وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Shadaqallahul azim. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Diturunkan Quran ini sebagai syifa, warahmah, rahmat juga. Untuk siapa? Lil mu'minin. Masjid tadi untuk siapa? Lil mu'minin. Quran lil mu'minin. Kalau bukan mukmin macam mana? Wala yazidu zalimina illa khasara. Orang tu kalau dia bukan mukmin, orang tu zalim. Dia sasak dengar Quran, pening baca Quran, berair matanya tengok Quran. Rugi dia, khasara, rugi dia. Tidak untung. Subhanallah, subhanallah. Jadi kata ustazah ni ya, orang yang dia tidak faham makna marrabbuka, Allah tu pentadbir, tidak faham dia, orang itu takkan boleh menjawab soalan dalam kubur nanti katanya. Marrabbuka, pentadbirmu siapa? Kalau dia faham katanya, dia akan menjawab dengan selesa nanti di sana. Sebab memang kehidupannya ini ikut pentadbiran Allah. Dia ke masjid, dia baca Quran, dia salat berjamaah, dia menambah ilmu. Subhanallah. Maka di sini ada cerita ya, seorang kekasih Allah yang hidupnya ikut pentadbiran Allah. Ini cerita di sini terjadi Januari 2020. Yang punya cerita siapa? Jemaah Masjid Salihin, dulu pernah jadi muazin di sini. Sekarang dia sudah balik. Dia yang cerita. Keluarganya katanya meninggal dunia. Kemudian setiap orang balik dari kubur, time dia dikuburkan atau sesudahnya juga kalau orang pergi kubur balik ke rumah, wangi. Wangi. Itu aroma surga tercium di kuburnya. Ini ceritanya. Balik dari kubur semua wangi. Kenapa? Kuburnya menjadi taman jannah, raudhah min riyadhil jannah. Subhanallah. Apa amalannya? Masjid, salat berjamaah, azan, Quran. Jauhi benda yang sia-sia. Jauhi benda yang sia-sia. Benda yang sia-sia kadang-kadang boleh mendelete amalan sebulan, terpadam dibuatnya. Ada yang boleh mendelete amalan setahun. Ada yang boleh mendelete amalan seumur hidup. Benda yang dipegang tuh, yang digemari orang, yang dikatakannya media sosial, patutnya media sosial orang beriman Al-Quran. Patutnya media sosial mukmin kitabullah. Subhanallah. Ada cerita di zaman Rasulullah ya, Rasulullah seorang sahabat namanya Thauban. Thauban namanya, Tha waw ba alif nun. Thauban, sahabat yang sebut namanya dalam hadis. Satu hari Thauban ini dipanggil oleh Rasulullah, ya Thauban katanya. Ya Rasulullah, kata sahabat ini, saya sudah terlihat hari kiamat, kata Rasulullah. Episode demi episode Allah sudah menayangkan, mempertontonkan hari kiamat kepada Rasulullah, episode demi episode. Ada satu episode itu katanya sahabat kita ini, kata Rasulullah, sahabat Nabi, habis ibadatnya, langis, licin. Sahabat kita sendiri katanya. Apalagi yang hidup di era sekarang ya,
Lalu sahabat tadi bertanya, "Ya Rasulullah, di mana silapnya? Apa kesalahannya?" Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang itu walaupun dia beribadat, walaupun dia hafal Quran, walaupun dia bertahajud di malam hari, sembahyang berjamaah tidak tinggal, ternyata katanya kalau ada kesempatan nak buat yang haram dia masih buat. Ada kesempatan nak tengok yang haram, baca yang haram, copy paste yang haram, langis ibadat itu dibuatnya. Hum qaumun iza khalau bi maharimillah intahakuha, kata Rasulullah. Orang ini kategori manusia, kalau ada peluang nak tengok yang haram masih tengok, habis ibadatnya, kata Rasulullah. Pentadbiran Allah tidak mau macam itu. Pentadbiran Allah kena bersih, jangan campur. Kalau ada campuran sedikit, cepatlah disusuli dengan taubat, istighfar, baca Quran. Ya Allah, silap aku ya Allah. Dalam kepala aku masih ada benak yang kotor ya Allah. Tolong bersihkan. Tolong buang ya Allah. Wajburni. Tutup kelemahanku ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Kita tak sempat nak baca semua ya. Kita baca di terakhir ini dua doa di belakang. Doa istighfar yang semua kita sudah hafal dari damit, dari kecil. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Baca banyak-banyak ini. Ampunlah dosa kami ya Allah. Kami akan kembali kepadamu, susah nanti kalau buat dosa ya Allah. Niatkan untuk diri, niatkan untuk ahli keluarga, niatkan untuk mak bapak, datuk nenek, niatkan untuk saudara mara, niatkan untuk masyarakat, niatkan untuk rakyat ke bawah duli, niatkan untuk umat Islam. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kenapa ada wabak ini ya Allah? Karena banyak orang baulah ya Allah. Banyak yang tak betul. Yang susahnya dia buat tak betul dan dia masih buat lagi. Yang susahnya dia buat tak betul dan dia merasa betul. Itu setan tuh. Manusia yang wataknya setan. Buat tak betul tapi merasa betul. Itulah setan. Syayatinul ins, setan manusia. Kalau manusia mukmin, kalau dia buat tak betul, dia cepat kembali kepada Allah. Wajburni, Rabbighfirli warhamni. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Baca-baca banyak ya. Ya Allah, ampunlah dosa kami akan kembali kepadamu, susah nanti ya Allah. Nak mengangkatkan wabak pun karena minta ampun kepada Allah. Kalau orang tu masih buat dosa, wabak susah nak pergi, tidak akan pergi. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang kedua doa Nabi Yusuf. Rabbi fatiras samawati wal ard, anta wali fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rabbi, ya Rabb. Allah itu pentadbir. Tadbirlah aku ya Allah. Fatiras samawati wal ard, engkau pencipta langit dan bumi. Anta waliyyi, engkau lah pelindungku ya Allah. Lindungilah aku. Dunia akhirat lindungi aku ya Allah. Tawaffani musliman, saya ingin dicabut rohku sebagai muslim yang betul, true muslim. Walhiqni bis salihin, saya ingin sesudah meninggal nanti saya join dengan roh orang yang saleh ya Allah. Bergabung dengan roh orang yang saleh. Doa Nabi Yusuf alaihissalam. Kita baca yang di atas itu 10 kali ya. Ghufranaka itu 10 kali sama-sama. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Amin rabbal alamin. Yang di bawah kita baca 3 kali pelan-pelan ya. Rabbi fatiras samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah,
توفني مسلما وألحقني بالصالحين رب فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين رب فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Yang jelasnya Allah tuh pentadbir, juru tadbir. Kita ditadbirnya untuk mencintai rumahnya, datanglah ke rumahnya. Banyak fadilat. Kalau nak disenaraikan hikmah dan fadilat orang datang ke rumah Allah ini mungkin 100 fadilat. Mungkin lebih 100 keuntungannya. Betapa ruginya orang yang hatinya jauh dari masjid. Patulah Rasulullah SAW bila habis sholat subuh ditanyanya, asyahidun fulan, asyahidun fulan. Orang tu ada. Patutlah Rasulullah ambil berat ya. Mudah-mudahan Allah mencintai kita. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina wa rada'ana ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Wa hayyi lana kullal khair wa yassir lana hadzal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullahu allazi la tadhi'u inda wada'i'u. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.